Kole ke ʻatu e fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki, haʻa matāpule, pea pehē ki he Tonga kotoa pē ʻoku ke lava ke ke afe mai ki he fakamatala ni. Ka ʻatā moʻoku ke ʻoatu e fakamatala felāveʻi pea mo e kuonga fakaʻosi. ʻA ia ko e hoko atu pē eni ʻi he konga ʻuluaki, naʻe ʻosi ʻoatu e fakamatala ki ai felāveʻi pea mo e ngaahi fakaʻilonga ko ia ʻo e kuonga fakaʻosi. Pea ko e hoko atu eni e fakamatala. Ka ʻoku ke meaʻi koā ʻe pulia fakafokifā ʻa e kakai tokolahi pea mei māmani? ʻE hoko fakafēfē nai e meʻa ni? Pea ko hai e kakai te nau kau ʻi he puli fakafokifā ko ia pea mei māmani? Ko e fakamatala ia ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ki ai e fakamatala, he ʻoku talanoa e folofola, ʻe ʻi ai e taimi ʻe puli fakafokifā e tokolahi pea mei māmani. Ko e konga hono ua ia, ʻoku felāveʻi ia pea mo hono toʻo hake ko ia ʻo e siasi, pea ko e kakai ʻoku nau mateuteu ke nau feʻiloaki pea mo e ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ʻoku ou fakaʻamu ke ngāueʻaki ʻi he fakamatala ni ke ne toe fakaʻata lelei ange ʻa e fakakaukau ni ki ha faʻahinga mahino ʻoku toe lelei ange. ʻA ia ʻoku pehē ʻi he ngaahi fehuʻi ko eni, ko hai nai ʻa e siasi, pea ko fē ʻa e siasi? Koeʻuhi he ʻoku tokolahi ʻa e ngaahi siasi, ʻe aʻu ki he ʻaho ko ia, ʻe ui ʻa e tokolahi kae fili pē ʻa e tokosiʻi. ʻE ʻave fakakū ʻa e siasi, ʻe ʻi fē ʻa e siasi ʻi he kuonga fakamamahi? Ko e hā ʻe ʻave ai ʻa e siasi? ʻI he lolotonga ʻi māmani ʻa e siasi ka ʻoku fakamatala ʻe he folofola, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho ʻe pulia fakafokifā pe ʻe ʻave ai ʻa e siasi. ʻOku fakaʻamu ke toe kiʻi fakamahino ange ʻa e lea ko eni ko e siasi koeʻuhi he tā tuʻo lahi hono ngāueʻaki he fakamatala ni. Ko e siasi ʻoku haʻu ia mei he lea faka-Kalisi ko e ʻekelesia. Pea ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni ʻoku pehē, ko ha falukunga kakai ʻoku nau kau fakataha pea mo Kalaisi. Tā tuʻo lahi e ngaahi fakamatala ʻa Kalaisi he taimi naʻa ne kei ʻi māmani ai, ʻa ʻene hanga fakamatala felāveʻi pea mo e ʻulungaanga ʻo e kakai ko ia ʻoku nau haʻu muimui kiate ia, ʻa ia ko ia ʻoku ui ko e siasi. Taha e lave ʻa Sīsū naʻa ne pehē, ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau haʻu ke muimui kiate ia, kuo pau ke ne liʻaki ʻe ia ia, pea ne toʻo ʻene ʻakau mafasia, pea ne muimui ʻiate ia. ʻIkai ke ngata ai, ko kinautolu ʻoku nau haʻu kia Kalaisi, kuo pau ke nau tafoki, pea ke nau fakatomala mei heʻenau ngaahi tōnounou kotoa pē, pea ke nau muimui kakato kia Kalaisi. Pehē e fakamatala ʻe Kalaisi, felāveʻi pea mo e ʻulungaanga ko ia ʻo e siasi, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko eni, kuo pau pē ke nau fanauʻi foʻou. ʻI he tohi ko ia Sione vahe 3, veesi hono 3, ʻa e tali naʻe fai ʻe Sīsū kia Nikotīmasi. Pea ne ʻoange kiate ia e fakakaukau ko eni. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito mamata ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku hā mahino mei heʻene lea ko ia, ʻoku kinautolu kotoa pē ʻoku nau haʻu ke nau muimui kia Kalaisi, kuo pau pē ke nau fanauʻi foʻou. ʻIkai ke ngata ai, ka ko kinautolu ko ia ʻoku nau kau ki he siasi ko ia ʻa Kalaisi, kuo pau pē ke nau maʻu ʻe kinautolu ʻa Kalaisi ki loto ki heʻenau moʻui. Tohi ko ia Sione vahe 1 veesi hono 12, pea ko kinautolu kotoa pē naʻa nau maʻu ia, ko ʻenau maʻu ko ia ʻa Kalaisi, naʻe foaki kiate kinautolu e monūʻia ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea toki pehē leva ʻe Paula ia, ko Kalaisi ki loto ki he moʻui, ko e ʻamanaki lelei ia ki he toe foki mai ko ia ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke tali e ʻuluaki fehuʻi naʻe ʻomai ko ē kiate kitautolu. Naʻe pehē, ko hai ʻa e siasi? Ko e siasi ia ʻa eni ʻoku lave ki ai e fakamatala ko eni. Ko kinautolu ʻoku nau fai ʻo fakatatau ki he ngaahi fiemaʻu ko ia ʻa Kalaisi naʻe toki ʻosi hono lave ko ē ki ai. Ko kinautolu ʻoku nau maʻu ʻa Kalaisi ki loto ki heʻenau moʻui, pea ʻoku nau muimui kakato kia Kalaisi. Ko e siasi ia ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e folofola ko eni, ʻo fakatatau ki he ngaahi fakamatala ʻoku fai ʻe Kalaisi mei he folofola. Ko e fehuʻi hono ua ʻoku ʻomai maʻa kitautolu ʻi he fakamatala ni, ʻe ʻave fakakū ʻa e siasi, pe ko fē e taimi ʻe toʻo hake ai ʻa e kakai ko ia ʻa e siasi, ʻa ia ʻoku fai ki ai e fakamatala ʻe toʻo fakafokifā hake ʻa kinautolu. Tohi Fakahā. ʻI he tohi Fakahā vahe ko ia hono ʻuluaki ki he vahe ko ia hono tolu, ʻoku kamata ʻaki ʻa e vīsone ko eni naʻe sio mo mamata ki ai ʻa Sione ʻi he motu ko ē ko Pātimosi. Ki he ngaahi siasi ʻe fitu, ko e ngaahi fekau ʻe fitu naʻe fekauʻi kiate ia, ke ʻoatu e ngaahi fekau ki he ngaahi siasi kehekehe ʻe fitu ʻi ʻĒsia ʻi he taimi ko ia. Pea ko e ngaahi fekau ko ia, naʻe Felāveʻi ia pea mo e ngaahi ʻulungaanga kehekehe ʻo e ngaahi siasi ko eni ʻe fitu naʻa nau ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai e siasi ʻe ono ʻi he siasi ʻe fitu ko eni, naʻe hā pea mei he fakamatala ko ē naʻe ʻoatu ko ē kiate kinautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi fehālaaki ʻiate kinautolu. ʻOku hā pē mei he fakamatala ia, hono fakahaaʻi kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke puli ia ki he ʻEiki ʻa ʻenau faifeinga, pea mo ʻenau ngāue mālohi, pea mo e meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Ka naʻe hā ʻi he fakamatala, naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ia naʻe koviʻia ai ʻa Kalaisi. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku totonu ʻoku nau mahuʻi pe ʻoku nau mavahe pea mei he ngaahi moʻoni fakaeʻotua ko ia. Ka ʻoku fiemaʻu pea mei he ngaahi tohi ko ia naʻe ʻoatu kiate kinautolu, ʻa e fiemaʻu ke nau tafoki. Pea ke fakatonutonu ʻa kinautolu ki he tuʻunga totonu ko ia ʻoku taau pea mo e ʻEiki. Pea naʻe ʻikai ngata ai, naʻe ʻi ai e siasi ʻe taha ia naʻe ʻikai maʻu hano fehālaaki ʻona. Ka ko e meʻa naʻe hā mahino mai mei ai, ʻa e fakatokanga ki he siasi ko ia, ke tuʻu ke maʻu ʻi he moʻoni fakaeʻotua he kuo ofi ke foki mai ʻa Kalaisi. Pea hoko atu ko ē ki he vahe ko ia hono fā ʻo e tohi Fakahā, ʻoku hiki ʻa e fakamatala ia ko ē naʻe fai ko eni ʻe Sione, pea mei he siasi, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lau ʻa e tohi ko ia Fakahā vahe ko ē hono fā, ko ia ʻoku maʻu mei ai e fakamatala ko eni felāveʻi pea mo hono ʻave ko eni ʻo e siasi. Tohi Fakahā vahe ko ia hono 4 veesi ʻuluaki ki he veesi ko hono 2, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili eni, ne u mamata pea vakai kuo fakaava e matapā ʻi he langi. Pea ko e ʻuluaki leʻo ʻa ia ne u ongoʻi, naʻe hangē ko e meʻa lea ʻoku lea kiate au, pea pehē mai, Haʻu ki ʻolunga ni, pea te u fakahā kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke hoko ʻamui. Pea fakafokifā kuo u ʻi he Laumālie, pea vakai, ne tuʻu ʻa e nofoʻa fakaʻeiʻeiki ʻi he langi. Pea nofo ʻa e tokotaha ʻi he ke fakatokangaʻi mei ai ʻa hono ʻave pe ko hono toʻo hake ko ia ʻo e siasi. Pea naʻe mamata ʻa Sione ki ha matapā ʻoku fakaava pea mei he langi. Pea naʻe ʻi ai e leʻo naʻa ne fanongo ki ai ʻoku ne pehē mai, Haʻu ki ʻolunga ni. Pea naʻe fakafokifā pē ʻa e meʻa ko ia naʻe mamata ki ai ʻa Sione, kuo tuʻu ia ʻi loto hēvani. Kuo mavahe pea kuo puli ʻa Sione ia pea mei māmani, ka kuo ne tuʻu ia ʻi hēvani. Pea fakatatau ki he fakakaukau ko ia pea mo e kaveinga ʻoku fai ki ai e fakamatala, ke fakatokangaʻi ko Sione ko e mēmipa moʻoni ia ʻo e ʻuluaki siasi. Ko Sione eni ʻa e tokotaha, ko e toetoenga ʻo e kau ākonga, ʻoku fakafuofua nai ko e taʻu 95 nai eni hili ʻo e pekia, naʻe hoko ai ʻa e fakahā ko eni kia Sione, pea mo hono hiki ko ia ʻo e tohi Fakahā. Pea ko Sione eni ʻa e tokotaha moʻoni. ʻOku hā mahino pea mo hono ʻave ko eni ʻo Sione ki he langi, he fakamatala ko eni ʻo ʻene pulia fakafokifā hake. Ko e fakatātā mahino ia ki hono ʻave ʻo e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai ko e leʻo naʻe ongo mai kia Sione, ʻoku hā mahino ko Kalaisi ia ʻa e leʻo ko ia naʻe ʻomai kia Sione ke ne ʻalu hake ko ia ki he langi. Pea ʻoku faitatau e fakamatala ni, pea mo e palōmesi naʻe fai ʻe Sīsū, ʻi he tohi ko ia Sione vahe 14 veesi ko ia hono 2, ki he veesi ko ia hono 3 ʻoku pehē, Te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea ka hili ia te u toe haʻu ke maʻu ʻa kimoutolu kiate au. He ko e potu ko ia te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Pea ʻoku ʻikai ke puli kiate kitautolu, ko Kalaisi pea mo e Tamai, ʻoku na ʻi hēvani kinaua. Pehē ʻe Paula he tohi ko ia Filipai vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko ia hono 2. ʻI he taimi ko ia te ne mate ai, ʻe mavahe hake hono laumālie ke fakataha pea mo Kalaisi. Tohi Kolose vahe 2 veesi ko ia hono 5. Neongo kuo u mamaʻo ʻi he sino, ka ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻi he laumālie. Ko e fakatātā mahino ia kiate kinautolu ʻoku nau mate, pe ʻoku nau pekia ʻia Kalaisi. ʻE toʻo hake honau laumālie, pe ʻoku maʻu hake honau laumālie ke fakataha mo Kalaisi. Ka ko e sino ʻe kei tatali pē ia ʻi he faʻitoka kae ʻoua leva ke aʻu ki he ʻaho ko ia ʻo e toetuʻu. Felāveʻi fekauʻaki pea mo e toetuʻu. Ko e toetuʻu, ko e toe fakafoki mai ʻa e moʻui kiate kinautolu ne nau ʻosi mate, pe ko e ngaahi sino ko ia ne ʻosi mate. Pea ʻoku hā ʻi he Tohi Tapu e ngaahi fakamatala kehekehe fekauʻaki pea mo e ngaahi toetuʻu kehekehe ʻoku ʻasi ʻi he Tohi Tapu. Ko e toetuʻu ʻuluaki, ko e toetuʻu ʻo e kakai angatonu. ʻOku pehē te nau maʻu hake kinautolu ke fakataha pea mo e ʻEiki. pea ke nau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ʻi ai e foʻi toetuʻu ʻe taha, ʻoku talanoa ki ai e tohi Fakahā vahe 20, veesi hono 4 ki he veesi ko ia hono 6. Ko e toetuʻu ʻo e kau mate fakamaʻata ʻi he kuonga fakamamahi. Ko e niʻihi eni naʻe ʻikai te nau tali ʻa e fika ko ia ʻo e 666, ka nau kei kikitaki ke nau tui pē ki he ʻOtua, pea naʻe iku ʻo mole ai ʻenau moʻui, pea ʻoku ʻasi he folofola heni ne nau kau kinautolu ʻi he toetuʻu ko ia ʻo e kau māʻoniʻoni. Pea ko e toetuʻu ia ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko eni ia ʻa e ʻuluaki toetuʻu. Pea tohi Fakahā vahe 20 veesi hono 6, ʻoku monūʻia mo māʻoniʻoni ia ʻoku ne kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu. ʻE ʻikai ikuna kinautolu ʻe he mate ʻanga ua. Ko e konga mahuʻinga ia ke fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ke kau ʻa e tangata kotoa pē, ke mateuteu ʻa e tangata ke kau ʻi he ʻuluaki toetuʻu, koeʻuhi he ʻikai ke toe ikunaʻi ia ʻe he mate ʻanga ua. Ko e toetuʻu ko ia hono tolu, ko e toetuʻu ko ia ʻo e kau angahala. Pea ko kinautolu naʻe ʻikai taau ʻenau moʻui pea mo e ʻEiki. ʻOku pehē ʻe fokotuʻu hake kinautolu ʻi he ʻaho fakamaau, pea pehē ki he mate taʻengata. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fakaʻamu ke tomuʻa ʻilo kimuʻa ki hono toʻo hake ko ia ʻo e siasi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻilonga ia ʻe taha felāveʻi pea mo hono maʻu hake ko eni ʻo e siasi. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ʻi he Tohi Tapu pe ko ha fakahinohino ʻo pehē ʻe ʻi ai e fakaʻilonga kimuʻa ke maʻu hake ko ia ʻo e siasi. Pea ko e taha e ngaahi moʻoni ʻe taha ke fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha ia ki he ʻaho ko ia. Fakatatau ki he lave ʻa Sīsū ki heʻene kau ākonga, pea naʻa mo e kau ʻāngelo ʻi he langi, ʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia te ne ʻilo ki he ʻaho pea mo e taimi ʻe maʻu hake ai ʻa e siasi. Pea neongo ai hono tala ʻe he kakai tokolahi, pea nau tuhuʻi mai ʻa e ʻaho, ka ʻoku talamai ʻe he folofola ʻe fepaki ia pea mo e moʻoni ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Kalaisi. Kuo ʻosi hā e ngaahi fakaʻilonga ia felāveʻi pea mo e kuonga fakaʻosi, kae fakatatau ki hono maʻu hake ko ia ʻo e siasi ʻoku teʻeki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakaʻilonga ʻe felāveʻi pea mo ia. Pea ko e moʻoni ʻe taha ʻoku fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu, ʻoku tau ʻi ha kuonga ʻoku malava ke hoko mai ai ʻa e maʻu hake, pe ko hono toʻo ko ia e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke tali kiate kitautolu ʻa e fehuʻi ko ia hono ua, pe ko fē taimi ʻe ʻave ai e siasi. ʻOku hā pē mei he ngaahi fakamatala ko eni, ʻoku ʻave ai e siasi he ngataʻanga ko ia e kuonga ʻo e siasi. ʻA ia ko e ngataʻanga e kuonga ʻo e siasi, ko e taimi ko ia ʻe maʻu hake ai ʻa e siasi, ko e ngataʻanga ia e siasi. Pea ko e kamataʻanga ʻo e siasi, ʻoku ʻi ai e fakamatala fekauʻaki pea mo e ʻaho ko ia ʻo e Penitekosi, pea fai fononga mei ai e kuonga ʻo e siasi ʻo ngata mai ki he taimi ko ia ʻe ʻave hake ai ʻa e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai ka ʻoku ko e taimi ko ia ʻe ʻave ai ʻa e siasi, kimuʻa ia pea hoko ʻa e kuonga fakamamahi lahi taha. ʻOku talanoa ki ai e konga ʻuluaki ʻo e tepi fekauʻaki mo e kuonga fakamamahi lahi taha. ʻOku hā mahino pea mei he fakamatala ko eni ʻe tomuʻa toʻo hake ʻa e siasi ia, pea toki hoko mai e kuonga fakamamahi ko ia ʻe pule ai ʻa Antichrist. Pe ko e tuʻu fili ko ia ʻa Kalaisi. He koeʻuhi ʻoku palōmesi tā tuʻo lahi ʻa Kalaisi, te ne fakahaofi ʻe ia ʻa e siasi pea mei he ngaahi houhau kotoa pē ʻe hoko mai ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻI he tohi Fakahā vahe 3, pea ko e veesi ko ia hono 10, ʻoku pehē hono fakalea, pea koeʻuhi kuo ke tauhi ʻa e lea ʻo ʻeku faʻa kātaki, te u tauhi foki koe ʻi he feituʻulaʻā ʻo e ʻahiʻahi, ʻa ia ʻe hoko ki māmani kotoa pē, ke ʻahiʻahiʻi ai ʻa kinautolu ʻoku nau nofo ʻi ai. ʻOku talanoa pea tuhu ʻa e fakakaukau ko eni ki he feituʻulaʻā ko ia ʻo e ʻahiʻahi, ʻoku tuhu ia ki he ʻaho ko ia ʻo e fakamamahi lahi ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakamatala fekauʻaki ko e ngaahi fakamoʻoni ia ki heʻene fakapapauʻi ʻa e taimi ko ia ʻe hoko ai ʻa e maʻu hake pe ko e toʻo hake ko ia ʻa e kakai ko ia ʻa e ʻOtua. Pea mei he fakamatala ko ia, ko e fakamoʻoni fika ʻuluaki ʻoku lava ke maʻu ia pea mei he anga ko ia ʻo e hokohoko ʻo e fakamatala ko ia ki he vīsone naʻe mamata ki ai ʻa Sione. ʻI he vahe hono ʻuluaki ki he vahe hono tolu, ʻoku talanoa ai ki he siasi, naʻe tuʻo 16 e fakamatala ʻa Sione fekauʻaki pea mo e siasi. ʻI heʻene aʻu mai ko ē ki he vahe hono fā, ki he vahe ko ē hono nima, kuo hiki e fakamatala ʻa Sione pea mei māmani, ʻo ne fakamatala ʻe ia ki loto hēvani. Pea aʻu mai ko ē ki he vahe 6 e tohi Fakahā, ki he vahe ko ē hono 18, ʻoku talanoa ʻa Sione ia felāveʻi pea mo e ngaahi fakamamahi ko ia ʻe hoko ki māmani. Pea ko e meʻa ʻoku lava ke fakatokangaʻi heni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamatala ia felāveʻi pea mo e siasi ʻi he taimi ko ia ʻo e kuonga fakamamahi. Ko ia ʻoku lava ke fakapapauʻi ai ʻe he fakamatala ni, ko eni e vahaʻa taimi ʻe lava ke hoko ai ʻa e maʻu hake pe ko e punakaki, pe ko e toʻo hake ʻo e siasi pea mei māmani, ke fetaulaki pea mo e ʻEiki. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha faleʻi ia ʻi he tohi Fakahā pe ko e folofola, felāveʻi pea mo e siasi pe ko ha faʻahinga fakamatala ʻe ʻomai kiate kinautolu, ki ha faʻahinga teuteu ke nau fai lolotonga ko ia ʻa e taimi ʻo e fakamamahi. ʻIkai ke toe maʻu ha fakamatala ia fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻa ni. Ko e meʻa pē ʻoku hā mahino pea mei he fakakaukau ko eni, ko e siasi ʻe maʻu hake ia kimuʻa pea hoko mai e tangata ko ia ko e tuʻu fili ʻo Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ʻoku lava ke tali e fehuʻi ʻe ua maʻa kitautolu ʻi he fakamatala ko eni kuo lava ke u ʻoatu, pe ko hai ʻa e siasi, ko e siasi ia ko kinautolu ʻoku nau kau pea mo Kalaisi, pea ʻoku nau maʻu pea mo e ngaahi ʻulungaanga ko ia ʻoku fakaʻamu ʻe Kalaisi ke nau moʻui ʻaki. ʻA ia naʻe ʻosi fai e lave ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e fehuʻi ko hono ua ʻoku lava ke tali kiate kitautolu, ʻe ʻave fakakū ʻa e siasi, ʻo hangē ko ia naʻe ʻosi hono fakamatala ki ai, ʻe lava ke ʻave hake ʻa e siasi kimuʻa ia pea hoko mai ʻa e tangata ko ia ke ne pule fakaaoao ki māmani ʻi he kuonga fakamamahi. ʻE toki hoko atu e fakamatala koeʻuhi ʻoku kei lahi, pea ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e fakamatala ko eni ki he kuonga fakaʻosi, ki he kaveinga ko eni ʻo hono maʻu hake ko ia ʻo e siasi, ka koeʻuhi ko e tepi ko eni kuo ʻosi ʻa e taimi ko ia. Ka te u toe hoko atu pē ʻi ha kiʻi taimi nounou pea mei heni, ke fakaʻosi e fakamatala ko eni ʻi ha tepi ʻe taha.